Aum Teja. Pandawa Gusti. Inggih, sané mangkin lantur malih caritayang titiang. Ri kalaning ngatur angan Ida Sang Palguna, inggih pidaging naweg titiang. Yéning kadi sapunika buat kawéntenan sinah, yata tejané. Sang Drupadi. Matur nembah. Tumuli raris ri kalaning kadi punika, saha ngraris angan Ida Sang Drupadi matur. Majantosang Ratu jebos. Sané mangkin wénten pinunas titiang, Ratu, yéning kapasida ledang Palungguh Ratu nyantosin jebos, Ratu. Sang Maraga. Asih lan pradnya. Duaning angan Ida Sang Maraga Asih, maka miwah tiangan Ida Sang Maraga Pradnya. Dong tibakang mreta utama. Gumanti raris kiangan Ida, prasida nibakang tirta amertané sané dahat utama. Maring pasikian ingsun. Pamekas mantuk ring angan titiangé puniki, yéning kapasida Palungguh Ratu wijayang punika tirta amertané Ratu. Ledang Sané kadi punika buat sapangrauh angan Ida Sang Prabu. Suécané angin ngasirsir. Sané dahating mabuat pisan pinunas titiang, ya Ratu. Gumanti prasida mijayang angin sané ngasirsir. Sané matur ampun sekar. Tur maning sané gumanti raris prasida muatang sekaning ambu sané dahating mit, maka miwah sakancaning sekaré. Ngampehang miké alon. Dumugi raris prasida punika ngampehang minakadi miké tur maning sada banbanan. Sida ngardi manah liang. Raris prasida ngwetuang manah sané tis, tur maning manah sané liang. Girang tan peseman pada. Raris prasida ngwetuang punika inggihan galang padang, tur maning sida raris ngetisin. Sadurunge Ratu rawuh. Sakémaon gumanti raris punika. Sadurung nyenengan Palungguh Ratu sida ngrauhin. Rasa sedih kabiaparang. Kadi rasa dakating sedih tur maning rasa kabiaparang pisan puniki, Ratu. Tan wénten. Napi kemawinan kadi sapunika? Rasa-rasa tan sida sané prasida mapitulung ningtingang puniki titiang Ratu. Paling titiang kapetengan. Punika kirari sané ngawinang kadi rasa jadakiting kapetengan pisan puniki titiang. Tan uning ring Napi malih nyén buat genah titiangé puniki? Tan sida antuk titiang nguningin, cén ké madan kaja, cén ké madan kelod. Wénten Ratu kajantosan. Punika ké sané mawinan wantah Palungguh Ratu sané wiakti jantos titiang. Pacang sida ngungahan titiang. Sané gumanti prasida tur maning rasa kapiandel titiang pacang ngangkit niki déwék titiangé. Saking panugrahan Iratu. Inggih mawali titiang matur, wantah mawit sangkaning panugrahan Palungguh Ratu sané gumanti sida nulungin déwék titiangé. Sida wus nandang sangsara. Dumugi kiraris mawit sangkaning panugrahan Palungguh Ratu, prasida raris puput suud titiang nandang kasangsaran.